Mselxir fell-awen. Ncallah bxir ay tellam iḍ-agi, akken tceɛlem lpust ad teḥsisem i rebɛa n ssaɛa n nnuba-agi s tameslayt-nwen. Acu ɣef teldim lpust? Ɛni mačči ala xaṭer tebɣam ad teḥsisem i wayen i awen-d-neḥku ddurt-agi seg wawal Ṛebbi? Llan kra deg-wen yettḥessisen aṭas ayagi. Ma tebɣam, leɛqel-nwen yeldi ad iqbel kra n tmusni tajdiṭ si lektub iqedsen. Akka neɣ mačči akka? Ma ɛejben-awen imeslayen n Linǧil, ma tqeblem s lefṛaḥ lexbar n leslak i aɣ-d-iǧǧa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, leɛqel-nwen yeldi. Ṛebbi yezmer tura ad yesmar deg wulawen-nwen mačči kan tmusni. Akken i aɣ-d-iqqar yiwen ṛṛasel zik, ma yella amezwaru lebɣi lɛali, Ṛebbi yezmer imiren ad ixdem deg-neɣ, ad aɣ-ibarek. Lameɛna ma neskwir leɛqel-nneɣ i tidet n wawal-is, s lmital ma neqfel imzuɣen-nneɣ ur nqebbel ara Inǧil, ur izmir ara imiren ad ixdem deg-neɣ Ṛebbi, ad aɣ-ibarek. Ad tecfum ddurt iɛeddan, nhedder ɣef tewwura yeldin d tewwura iqeflen. Ḥkiɣ-awen akken Ṛebbi yeldi tewwurt i wawal 14 iseggasen iɛeddan, i wakken ara wen-hedreɣ deg ṛṛadyu ɣef sser n Lmasiḥ. Tewwurt-agi i yeldi Ṛebbi, ur yezmir ula yiwen ad tt-iskwir. D Ṛebbi i iḥekmen deg wayagi. Ala d netta ara iḍebbren ɣef lweqt mi ara teḥbes nnuba-agi, mačči d nekk, mačči d iɛdawen n Lmasiḥ. Taswiɛt-agi d lebɣi Ṛebbi ad isel kul yiwen lexbar n Inǧil s tameslayt-is. Mačči kan kunwi s Leqbayel i ssnen. Lexbar n Inǧil yettwaxber deg Radio Monte Carlo s 58 n timeslayin n ddunit. Armi yesla mkul lxelq yettidiren deg ddunit ɣef Sidna Ɛisa d leslak-is, ara yeqfel Ṛebbi tewwurt i timesliwt. Imiren ad d-yas lxar. Imiren ad d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit. Imiren, mkul yiwen ad yaf iman-is zdat Ṛebbi lxalq-is, ara iḥekmen fell-as s lḥeqq. Ḥedd ur yezmir ad yini ass-nni, deg leɛmer-i sliɣ immut Sidna Ɛisa ad imeḥḥu ddnub-iw. Lameɛna ar ass-agi ttilin wid ittkwiren leɛqel-nsen ɣef tmusni n leslak, qeflen imzuɣen-nsen, imi ur bɣan ara Sidna Ɛisa d leslak-is. Ɛni telliḍ gar-asen, a gma? Ttilin tmura deg ddunit ittkwiren tewwura-nsen i wid ittxebbiren lexbar n Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d Inǧil-nneɣ iḥaǧeb i lḥekwam n tmura-agi, alaxaṭer d Cciṭan, Ṛebbi n lequrn-agi, yesderɣlen leɛqel-nsen. Gar tmura yugin Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d tmurt n Isṛayil. Aṭas deg-wen iḥesben Sidna Ɛisa d nnbi n Wudayen. Ɛni ur tessinem ara belli Udayen skwiren leɛqel-nsen, qeflen imzuɣen-nsen ɣef win i d-yusan ɣur-sen ad ten-isellek? Ittwakteb akken Sidna Ɛisa yusa-d ɣer wayen yellan d ayla-s, wid-is ur t-qbilen ara. Ɣef wayagi i yeldi Ṛebbi tewwurt n leslak i wat leǧnas nniḍen, i Iṛumiyen, i Waɛraben, i kunwi s Leqbayel, ula i wid izedɣen tmura ittkwiren tewwura-nsen i Inǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ittwakteb ɣef tmurt n Isṛayil, yuɣal leɛqel-nsen d aquran, alaxaṭer mazal lḥaǧab-nni n Cciṭan ur yettwakkes ara ɣer ass-agi, imi ugin ad ɣren, ad amnen s Yinǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Meyyzet ulawen-nwen, ay atmaten d tisetmatin, fehmet ma yezmer ad yini fell-awen Ṛebbi ayen i d-yenna ɣef lǧens n Bani Isṛayil. Yenna-d: "Ḍelqeɣ ifassen-iw s ṭul n wass ɣer luma tamnafeqt d tamxaleft." Alaxaṭer sellen, sellen, lameɛna ur fhimen ara maḍi. Skeden, skeden, ur ttwalin ara maḍi. Imi ul d leɛqel n luma-agi yeqqur, imzuɣen-nsen ẓẓayit, qqnen allen-nsen. Amar ad walin s wallen-nsen, ad slen s imzuɣen-nsen, ad fehmen s leɛqel-nsen, ad d-uɣalen ad ten-sseḥluɣ. Ncallah ur d-iqqar ara akken i Ṛebbi fell-awen, ay atmaten d tisetmatin. Ncallah ur tettserriḥem ara i Cciṭan ad yesderɣel leɛqel-nwen, iwakken ur tettcerriq ara fell-awen tafat n Yinǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilan d ṣṣifa Ṛebbi. Netta i d-iṣubben ɣer ddunit ad issenger lecɣel n Cciṭan. Netta yellan d tafat i d-yusan ad ifeǧǧeǧ imukan iṭṭulmen n lɛaqel n bunadem, iwakken ur izmir ara ad itbeɛ Ṛebbi di tafat n lḥeqq. Amek ara tɛeqleḍ win ittkewwiren leɛqel-is i tafat n Ṛebbi iḍehren deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Lǧawab ittwaf deg imeslayen-agi n Lektub Iqedsen, ittwakteb: Imi ugin ad jemɛen Ṛebbi deg tmusni-nsen, Ṛebbi isellem-iten i leɛqel ixeṣren, iwakken ara xedmen ayen ur nlaq ara. Ččuren d mkul lbaṭel, d ccum, d cceḥḥa, d ttḥila. Ččuren d tismin, d timenɣiwt, d umeččečču, d aɣlaḍ, d lkid. Ttuɣalen d imeqbaḥ, d imnafqiyen, d imɛaṣiyen n lwaldin-nsen, mebla lfehma, mebla laman, mebla lḥana, mebla ṛṛeḥma. Ɛni wagi mačči d tteswira n wat ddunit ass-agi? Ddunit tuɣal akkenni ay tella, ala xaṭer medden ugin mačči kan ad sellen i Inǧil, leslak, s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna qeflen lɛaqel-nsen, ur sɛan ara lebɣi ad fehmen, qqaren: "Ayagi merra d lfurbi." Cciṭan, ilan d aḥili, mačči kan d lkufar i yesderɣel. Ittqellib ad iɣum leɛqel n wid ilan d lmumnin tikwal, akken i d-ixdem yiwet tikkelt i sin irgazen ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa. Iḍra-yasen akken teddun lwaḥid deg ubrid, yiwen ṣṣbeḥ deffir lmut n lemɛellem-nsen, ttmeslayen ɣef wayen irkul iḍran, ḥeznen nezzeh. Akken ttmeslayen, ttmisteqsayen, Ɛisa iman-is iqreb ɣur-sen, idda yid-sen. Lameɛna qqnen-d allen-nsen, ur t-ɛqilen ara. Tfehmem? Sidna Ɛisa yella d tama-nsen, idda yid-sen, lameɛna ur t-ɛqilen ara, imi Cciṭan isderɣel leɛqel-nsen s wuɣilif d lḥazen ɣef ddemma n wayen irkul i asen-iḍran wussan-nni. Acḥal i yellan akkenni ass-agi? Sidna Ɛisa, ulamma yemmut ɣef ddnubat irkul medden, ass-agi yedder, izmer ad iqreb ɣur-neɣ, ad iddu yid-neɣ. Izmer ad ifeǧǧeǧ leɛqel-nneɣ, ad aɣ-yessimen belli yella yid-neɣ. Nekni nezmer ad nesḥus tilin-is, ma ur nettak ara i Cciṭan afus, ma ur as-nettaǧǧa ara ad yesderɣel leɛqel-nneɣ. Ɛisa, akken i yedda s sin lmumnin-nni deg ubrid, yenna-yasen: "Ɣef aydeg tettmeslayem? Acu ɣef tḥeznem akkagi?" Yiwen deg-sen iǧaweb, yenna-yas: "Ɛni ala kečč deg wid izedɣen di Bit Lmuqeddes ur nessin ara ayen iḍran dinna wussan-agi?" Yenna-yasen Sidna Ɛisa: "D acu iḍran?" Ǧawben-d: "Ayen iḍran d Ɛisa n Naṣira, nni izemren di lecɣel deg imeslayen zdat Ṛebbi d lluma irkul. Amek i t-sellmen imeqqranen n lmuqeddmin d lḥekwam-nneɣ, iwakken ara ḥekmen fell-as s lmut, ɛeddan ṣellben-t. Neḍmeɛ d netta ara iselken Bani Isṛayil, lameɛna s wayagi irkul, ass-agi d ass wis tlata segmi ḍrant leḥwayeǧ-nni. S tidet, kra n tlawin-nneɣ ssuhment-aɣ nezzeh, ruḥent ṣṣbeḥ zik ɣer uẓekka, imi ur ufint ara lǧetta-s, usan-d nnan ḍehren-asen-d lemlayek i sen-yennan yedder. Kra n sin n wid ilan yid-neɣ ruḥen ɣer uẓekka, ufan leḥwayeǧ-nni nnant tilawin, lameɛna netta ur t-ẓrin ara." Messakit sin irgazen-agi, yak? Acḥal i ten-ixdeɛ Cciṭan? Acḥal i yesderɣel leɛqel-nsen s ccek? I kečč, kemmin ilan d lmumnin n Sidna Ɛisa, tefkiḍ-as i Cciṭan ad isderɣel leɛqel-nwen akken ixdem i sin lmumnin-agi? Anef-as i Sidna Ɛisa ad k-ihḍer iḍ-agi, akken i sen-ihḍer i sin-nni. Inna-yasen: "Ay irgazen mebla lfehma, at wul ittɛeṭṭilen ad yamen ayen irkul i d-nnan lenbiya. Ɛni ur isefk ara i Lmasiḥ ad yeɛteb akkagi, ad yekcem ɣer lɛaḍima-s?" Imiren ibda si Musa d lenbiya irkul, isefhem-asen ayen ilan fell-as di lektub. Akken qerben ɣer taddart ɣer wanda ruḥen, isteɛmel Sidna Ɛisa ad iruḥ akkin, lameɛna ḥellen-t, nnan-as: "Qqim yid-neɣ, imi iqreb lɛaca, imal wass." Sidna Ɛisa yekcem, iqqim yid-sen ɣer lmakla, iddem lxebz segmi t-iburek, ibḍa-t, ifka-yasen-t. Dɣa ldint wallen-nsen, ɛeqlen-t. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ ad nexẓer i Sidna. Nesla Yella ṣṣut-is i d-yennan: Ḥemmleɣ imeɣban, ḥemmleɣ imeɣban. Nesla i ṣṣut-is i d-yennan: Ḥemmleɣ imeɣban. Ad tecfum kunwi yeslan i nnuba n ddurt iɛeddan, ɣriɣ-awen lmital n Sidna Ɛisa ibedden zdat tewwurt n wul iqeflen. Iqqar: Aql-i ttbeddaɣ ɣer tewwurt squrbebeɣ. Ma yesla walbeɛḍ i ṣṣut-iw, ildi tewwurt, ad kecmeɣ ɣur-s, ad ččeɣ imensi yid-s, netta yid-i. Ataya tura ɣriɣ-awen ɣef sin irgazen iɛerḍen Sidna Ɛisa ad yekcem ɣur-sen, ad yečč imensi yid-sen. Acu yeḍran imiren? Ittwakteb akken ibḍa lxubz, akken mɛacren lwaḥid, llint wallen-nsen, ɛeqlen wi t-ilan. Kunwi ay atmaten d tisetmatin ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa, akken ittqurbeb ɣer tewwurt n wulawen-nwen iḍ-agi, imken leɛqel-nwen mazal iɣum, mazal ur teɛqilem ara wi t-ilan. Ldimt-as ulawen-nwen s laman, dɣa ad yekcem. Akken ara temɛacerem yid-s, ad yeldi wallen n leɛqel-nwen, ad tfehmem s lekmal ayen i yebɣa ad yili fell-awen kul ass. Amezwaru yebɣa ad ken-isellek si ddnubat-nwen, akked tazmert n cciṭan i ken-isderɣlen. Yebɣa ad yeldi allen n lfehma-nwen, iwakken ara tfehmem leɛǧayeb yellan deg Inǧil. Imiren yebɣa ad ken-irafeq deg ubrid n lḥeqq n Ṛebbi, armi d ass-nni mi ara tkecmem ɣur-s ɣer ṛṛeḥma-ines. Amin. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inem, qbel-it ass-a fell-ak d amsellek. Sekcem Sidna Ɛisa deg wul-inem, qbel-it ass-a netta i d amsellek. Imken ila yiwen ittḥessisen iḍ-agi deg leɛmer i tesliḍ imeslayen n Yinǧil, akken tesliḍ tura. Ma tebɣiḍ ad tqebleḍ tektabt n Yinǧil, akteb i Ccix Ɛli neɣ i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen. Ataya win-nneɣ tikkelt nniḍen ma tebɣam ad aɣ-d-tketbem, ad tessutrem tektabt n Yinǧil. Ketbet i Ccix Ɛli neɣ i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun f lweqt-agi. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Irkul medden leḥḥun am iderɣalen, ulawen-nsen deg nadam i llan. D lweqt tura ad tekcem tafat ɣur-sen, ya takni-mi Ṛebbi ad t-tafan. A Ṛebbi ḥun ɣef tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ṛebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer leɛyaḍ medden dayem ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsent wallen-is. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ɣef tmurt-agi akk Ṛebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixeẓren ɣur-s, s tafat-is i stixren ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul ad ten-ifres. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, stixer ṭṭlam i tt-iɣummen, Ṣubb-d sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden.